How happy is the one who does not walk in the advice of the wicked, or stand in the pathway with the sinners, or sit in the company of the mockers. Alibonge kama lengosi. Ngendathi ke last time sesishumayele kakhulu, sasilele ekufundiseni. Amen. Yazi sishumayele kakhulu but salekhisha noli andikuboni bantu kukhona. Amen. Ayishayile unoli izandla joka phansi alexholi. Amen. Sesilele kakhulu abekufundiseni but sashumayela kakhulu. Intoni umahluko? Kuba zombili zithetha ngezwi likaThixo. Yashumayela ushumayela izwi, yafundisa ufundisa izwi. Amen. Ya umuntu oshuyezwayo umshumayezela makaphenduke. Amen. Ushumayela ukuze uwine aguquke. Then ke ngoxa seleguqukile athi afundiswe. Malibonke igama lenkosi. Ya iba lapho ke into ebanzima ke ngokuba umfundise kanti akaguqukanga. Ngeke afundiseke. Uyawufundisa uncame because lo muntu akaguqukanga. Once waguquka uyafundisa athi afundiseke. Hallelujah. Now lithi ke ngokizwi lenkosi namhlanje, how happy funa nkosika. Ya funa. Hayi inyweba yomuntu ongahambiyo ngecebo labantu abagwenxa. Yes. Ongahambiyo ekhondweni lamachijolo. Yes. Umuntu ongadlelaniyo nabaphoxisayo. Hayi uyolo. Ayikho nevision etho njalo. Hayi uyolo. Ayicingisa la mshumayelo ngoba la. MntakaHluti. Kuba indoda yake yashumayela ngapha kwala. Sisemncwabeni. Ya yiyo yona levisi. Amen. Yafunda kwathiwa hayi yolo lo muntu. Yaphakama la ndoda. Xa iphakama yaziyo, emthumkhulu. Yaphakama yathi hayi. Yathi hayi. Kodwa uThixo komsenzisi lo uzosenzela izithayila. Hayi yo. Funda nkosikazi, funda verse 1. Hayi uyolo lomuntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Hayi uyolo lomuntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Kukho icebo labangendawo. Ya. Ongemiyo endleleni yaboni. Hayi ongamiyo endleleni yaboni. Yes. Ongahlaliyo embuthweni yabagxeki. Ongekhoyo kwiimbutho zabagxeki. Ongekhoyo kwiimbutho zabagxeki. Bazala ndifuna ukuxelela, isalvation yakho ayikho enkosi futhi. Ayikhuli ngenxa yendawo kweembutho zabagxeki. Ngenxa yendlela zakho. Uyazigada xa ungumzalwane. Kukho izinto ezibulala isalvation ingakhulu. Ubala iminyaka uba 8, 7, 10 but akubonakali into. Because indlela ezihambayo nendlela ohlala neeplatforms oba kuzo ziyayibulala le nto. That is why ngolithi hayiyo lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Malibonke igama lenkosi. Ongahlaliyo kwiimbutho zabagxeki. Ongekhoyo kwizinto zabakhohlakeleyo. Malibonke igama lenkosi. Hayiyo. Uyabona xa usala. Funeka ube sensitive xa umzalwane. Ukwazi ukusensa. Uzayibona ke ngoku uzawukhula manje elikhulu. Funda nkosikazi isithandazo.
hayi uyolo lomuntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, Yes. ongemiyo endleleni yaboni, Yes. ongahlaliyo embuthweni yabagxeki. Kukho imbutho yabagxeki. Mbutho yabagxeki. Hey, qhubeleka nkosikazi. Verse 2. Yeah. Yena unonelela umyalelo kaYehova. Lowo ke ngoku ongekhoyo kwezo zinto unonelela umyalelo kaThixo. Utheni uThixo? Wathi wangabikho kwimbutho zabagxeki unonelela umyalelo. Siyayiva nabazana lethu kumyalelo nawo ugade umyalelo owufumeneyo. That is why ndingafumane kwezinye iplatform ngoba zizobulala lento ifikile empilweni yami. Yazelasela usoso nje. Ndithi mfana wami amgoduke manje nami uyindoda manje kuzeyithatha. Dinalo loyiko manje. Dinalo loyiko into zemakhaya zinzima. Ngokuthi uyakhomna ndihamba msosona ungcabe ixele. Sabe sikhona mfana wagoduka. Ngoba kunento akayigadile umsoswana. Thinga sijob ngoba Holy Spirit unyala ngwane mfowele khathasekile. Unethatha yazi nenzekile kulamncwa. Kena nyothatha igusha biza uhlaba intontoni. Yavele yafa. Endleleni seza nayo. Uthi ndiyazibuza kwenzeka ntoni. Bongafanele ibambe legusha. Amen. Ligusha beyohlamba ipheki yontontoni uthi ndiyazibuza le gusha tata ndiyayibona lokho ibiza kwenza isiko ngoku iyolandwa nje iyavela yafela kuwo. Uthi ndihlela apha ukuthi ndiyazibuza imibuzo ndithi hayi ahlala thula mfana wam ungabi nanxa ungakhathazeki mfana wam sawudibana sichoko. Hayi uyona lo muntu ongahambiyo ngecebo langendawo unonelela umyalezo kaThixo. Njalo nto sigadile nje uba mna ndingumntwana kaThixo. Kona nkosikazi sithanda khona Nkosi yakho. Ucamanga ngomyalelo wakhe imini nobusuku. Elele ebusuku ndingumntwana kaThixo. Evuka ekuseni ndingumntwana kaThixo. Ehamba esitratweni ndingumntwana kaThixo. Day and night akazilibali. Unonelela umyalezo kaThixo. Ucabanga ngento kaThixo imini nobusuku. Hayo. Lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Ya ongahlaliyo kwimbutho zabagxeki. Alibonke igama lenkosi. Qhubeleka nkosikazi sithandaza. Verse 3. Unjengomthi omiliselwe phezu kwemijelo yamanzi. Ya. Onika isiqhamo sawo ngexesha lawo. Lo muntu lowo mfoka mthi. Unjengomthi omiliselwe ebujeleni wamanzi. Unika isiqhamo. Yabazalwane why abantu befuna ukujoyinisa izinto kungoba bafuna ukuba wena ungavelisa isiqhamo. The time usamkelizwi ulingene kuwe ngaphakathi ucabanga ngalo imini nobusuku. Lo mthi lo uzawunikeza isiqhamo. Alibonke igama lenkosi. Unikeza isiqhamo, unikeza isiqhamo. Ndibiza uliyabona pha noMasandi. Kami iqala imvusele ndizana. Ndithi ngobo emsayini namhlanje. Nomuntu ngomnye. uMasandi ukhomba uyabona. Uyabona ukhomba uMasandi. Ndinika ndikezeli nabantwana thini bano emsayini. Hayi mayiqale uMasandi tata. Hayi mayiqale uyabona. Amen. Ito haleluya. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami. Kumandi kakhulu ukubeka umuntu phambi kwabantu. Avelise isiqhamo. Ya ngoba lo muntu lona ucabanga ngoimini nobusuku. Ayuyolo lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo. Ongahlaliyo kwimbutho yabantu. Haleluya. Yazi mfoka hluthi. Sisakhonza aba singabobhuti sasibobhuti sasiba yi6. Ngobhuti sasibothatha siba yi6. Ngobhuti oyi1. Wonga uqala ngaya ngawulonga undim utata unyaka ungusandi ngumfato ngumchanga lapha eKhayelitsha
khonza benkosi izithuma futhi bafanele bekusaqoqhuka bonke namqonda Thixo ngaxoxa lamadoda Thixo uthi ngenye imini sithi sizakhonza angene uSandi andithi yayiva mos nengoma lapha mos inebhesi yonke makathi ejewule elale mos ekhonza yawutso angene uSandile apha angene yaba nomnusis angelo sisahlale phaya ngosemnyama njengoba lapha ngaphambili into yazange ndiyithande nje sisuka umntana kancibanga hamba noSandile Thixo uSandile uzalemayo nami imazala baye ndemhlophe njena wahlala phaya ngasemnyama ayizani koma emsamo nakushona naye thethube ndadaza ucela umuntu ozosifundisa waphakama ngoba waphakama uSeline Dion noma Celine Dion ilizwe kalenge ngazela lithi obethi bethu kodwa into engibambilela lo angiba la akwakuthuka abakaziqondi izikolo zalimala aweza ngaphambili la mntana uzobulisa wasindisiwe wacabulisa wahlala phansi ashumayela la khonza ndaqina Sandile wayihlala lapho namhlanje uthe uhlala enyanga tathu nyakambi tathu Sandile nalomntana udrop uSandile kwakhe awuthi udrop uSandile kwakhe khapha lo mntana erenkini agoduka bheke enyanga uvile ta ayaza kanjani tani ngwele koro lunyeka bayilanga balayisha kwakhe 2 minutes wakhe uxa usuke erenkini usuke erenkini bendi usuka uthi uSandile basela idrink phakwa hayi manje ngamujali ditheni kuwe ataka godusa lo mntana goduka kubeka lenyanga lo mntu mama goduke uthi uSandile nje bazosela idrink phakwa ezawuthini ke mntana bazosela idrink yebo usikahle zithi benezinto kwemfana ezinye bakali siyadlala ngasethethi sidibene nengxaki amgqibela ngaloo mina uSandile onathi drink zange phinde ndimbona benkonzweni azoneva ntwana abantwana abathathu ngala mntana bahlala ngapha eDelft bayahlalisana kwathi mani yini umfana wayeseka uhle wafika sengekho uSandile ufike sengekho never speed ufike ku-2018 uSandile ufike 2019 bese yes semkhulu uSandile mkena lamntana ayiyolo lo muntu ongahambiyo kwicebo labantu ongahlaliyo kwimbuto yabaxoki lo muntu njalo ke ngokunonelela umyalezo kaThixo unjengomjelo uyabona mose umthi xa uhlele emanzini udonsa amanzi njalo nje udonsa amanzi njalo ndilambile uyadonsa xa ufuna uvela isiqhamo sivela isiqhamo kodwa lo uhlala embutweni zabagxeki kunento ongcwabayo imessage kaThixo ubulala funda inkosikazi isithandazo ogqabi lawo lingaboniyo yes konke akwenzayo kophumelela konke akwenzayo kophumelela ogqabi lingaboniyo mabonke igama lenkosi konke okwenziwa lo noma ngazama kanjani kodwa kwenziwa lo muntu ngoba unonelela umyalezo kaThixo nathi abantu abathi into efunele siyibambe respect izwi likaThixo respect izwi likaThixo amen qhubeka verse 1 verse 4 yes abanjalo abangendawo hayi bona banje ngomququ ophethethwa ngumoya yeah verse 5 abangendawo bona banje ngomququ ophethethwa ngumoya. That's why izwi lenkosi kukho la verse mose eBhayibhelini
Yebazalwane ukwenzethi yekani kukhule konke. Yekani kukhule konke. Ngoba uyakhathazeka lokuba lesingatyalanga into right na. Uvela phumtisi. Siyayazi into esiyityalileyo ivela phi le. Utothethayo hayi ngexesha nilele. Khona isele lifikileyo lahlwayela. Hlwayela imbewu embi. Alibonge igama lenkosi. Yabona nje wasilapha nje siyahlwayeliswa. Siyahlwayela. Kodwa khona isele lifike likhuphe lembi. Lifaya into. Yayiwa-ke kodwa. Emnqamla juqu. Alibonge igama lenkosi. Funda ku-verse 5 inkosikazi isithandaza. Ngenxa yoko abangendawo abanakuma emgwebeni. Hayi. Naboni endleleni lamalungisa. Ebandleni lamalungisa. Ngeke ebandleni lamalungisa. Baswaye simthandazisa umuntu, simthandazisa. Anokuyafika abaxeba, andithethi nabantu nobhuti bamonke, andithethi nosisi bam, andithethi nekho. Kodwa ngoku uyakholwa ngoba ngenzele uthethe nazo simthandazisa. Ba lo moya lo ungene kuwo wathi futhi sowulapha ebandleni. Udaleka ichaos. The spirit besenza yonke lento yenze ngoku uyakholwa. Umahluko bekhona. Qhubeleka nkosikazi. Verse 6. Yes. Ngokuba uYehova uyayazi indlela yamalungisa. Yebazalwane uYehova uyayazi indlela yamalungisa. uYehova uyayazi indlela yanto yamalungisa. Hallelujah. Kaphakathi kosikhathi uziba usikhathi ozaba nje kodwa ufuna ukubonisa yabazalwane uYehova izaba uba uswini. Mangaba usikhathi mangaba uswini. Mangaba utakashuthi mangaba uswini. Izamthatha uzoma. Izamthi mangaba uthawakhe. Funda le verse nkosikazi. Ngokuba uYehova uyayazi indlela yamalungisa. Ke yona indlela yabangendawo iyakudaka. Yabona abantwana bakaThixo. Unento bethanda uthethwa ngumama umhlanje apha. Imprayers ifuyeza. Xa inginayo athi uthatha umonakalo. Sesimvuma ke thanda athi cela amadoda angenanxa. Asifuna amadoda. Angaziba inhlungu. Ayikho into ongayicela kuThixo uThixo angayenzi. Alibonge igama lenkosi. Yabona uyathandaza cela lento uyifunayo. uThixo uzawuyenza. Alibonge igama lenkosi. Yabona utata bendithanda ukuthi sikhahlaba izolo sicokola ixesha elide ihleke. Ndiyabulela uThixo. Ngoba xa sithandaza sinikeza amadoda angazuba inhlupho. uThixo wayenza lo nto leyo. Ndibonga uThixo ngoba uyakhweletha ngamalungisa. Hallelujah. Ningahlala phansi kodwa nami ningahlala ngokuthi ndizama ukuthola abakaThixo. uThixo xa uthandaza uthi ndicela into uyayazi ngomhlanje engiyithethayo. Uyazi kahle. Ngeke manje nditshoyo ndikhonza ndodwa apha nawo. Kwafika utata uMzayi I think 4 years ago. Kwafika utata uMzayi. Ngelo xesha ndodwa apha noma umnuka naye usemkini. Wayengakanga ukuba itheke bazalwane wayemke kuba nje umsebenzi. Amen. Kuba yona into endiyabe nayo le abo ndiyakhona xa uthanda uYehova. Ayikaphinde le verse okugqibela abantu bayifuna. Ngokuba uYehova uyayazi indlela yamalungisa. Uyayazi indlela yamalungisa. Ya, kubele. Ke yona indlela yabangendawo iyakudaka. Yabandawo. Ayakudaka. Yabangendawo ayakudaka bazalwane. Hallelujah. Thina sishumayela uKristu thina ngenjongo yoba sihambe siyezulwini asinayo injongo. Ayikho nje thuthuthu enye injongo kuba abantu abaThixo bahamba bheka ezulwini. Amen.
Hallelujah. Qebile ukushumayela. Malibonge igama lenkosi. Yeah, ndifike u98 kaphamvoni kwami ndiyapha eKapa. 1998 no ngazana. Asose. Amen. Ndacinga wena usena. Hallelujah. Hayi ukhona ndiyakwenda ke noko bangayibizi iminyaka bakethuba ona lapha. Hallelujah. Hallelujah. Now ke ngoku into enzekayo. Xa ndifika ngo98 imfoka. Fikela ngapha kwalanga ndisukela ezilalini la. Kwayinto uyapha umfethu edolophini besinqabele. That's why uzofika silethe emve kwetreta igandakana siyileqe because ifuna iqatshelwayo. Nezileyina wonto. So ndifike lapha eKapa ngo98. Fikele eJoslova kwalanga akho mbane, akho manzi, akho toilet, akho indlela. Sikhala sahlala lapho iyebo kwathi. Now ndiye esikolweni ke ngonisela ngahayi. Xa ndifikayo phaya ndifike ndibenza lo mngani wami. Sale siwabili bakafika abanye abantu bonke. Lo mfana siye i2 days kusuku lwesithathu athi khawuvele kaloku kana. Sentsho uphila njani? Phila njani sentsho? Sentsho kaloku. Sentsho. Abona baye ngondibene nenye. Nidaka uqala utsho wena bawo phila njani kodwa ndimazi ukubuzayo. Wathi hamna ndisuke eMayuda. Ngicela into ezahlangana ziyabhamba zingathi zirapha kodwa lapho kwengathi yakwaZulu. Khona lapho kweqinileyo yakwaZulu. Ncibelo nedikhizi lezinjani. Sentsho lo uyamva umzimba wakho uyashika nje lonke into yakhe. Ngiyelo manje yathi ngibene umngane lapho. Sentsho mina ngisuke eMayuda. Ngilapha nje nibalekisile. Ngumashaya wemoto. Umejele eTrongweni. Zankulu lethetha lo umejele. Umetrongweni weke imoto. Wayicacisa lento yakhe, wayicacisa ngaqonda mani. Ndibene nenye apha. So ufuna uvele mina ngokuba Dawuthi qina nto le isuke eMayuda. Mna mntakwethu ndisuke elalini thina bese igusha thina. Namdiveza ukusela okukwi-level yabo. Alithi ngoku siwedlali mina besizebe inkukhu thina. Ngene esifubini. Ngene emkhukhuni nenkukhu siphume nayo ilegona. Inyama. Amen. Now njengoba ngosiqhubeleka ngokunjalo ngoku. Bafika abafana naye. Abazaxa esithi athi nawo. Wayeka ngokuba ichomi yami ibharu mina suke elalini. Nakusenithi okuhlekisa ke ngoku. Bayisuke eMakeva lento. Ibikuku ibinyama nenkukhu negusha hayi qhusaha etsini. Lo muntu uhlekiswa ngayo. Amen. Saqhubeka I remember siyathanda zabazalwane. I remember kakuhle kwayitraining was ndangayazi ingayazi uoperator njani. So kunalo mfana ebetheke isingle yokusuka ekhaya licheze kwalana. So ngapha entiyenti liyelo lihle lithi ndisuke ndilithathe ngilibuke. Bantu babona ngibandi libambile balithatha balifihla wathiwa libitikiti lethu. Itikiti belithembe elatikiti iweekly ya 25 rand iweekly. Uzayikhupha 25 hayibo. Kodwa bhatalisa lo moya wawunzima. 1998 apha kwala. Amen. But into eyandihluphayo omnye wabafana sisuka nabo ezilalini eMakeva njengathi wafika join abafana. Xa ejoin abafana watsha ezone 25 ihlala apha mina lantu kwenezo eJoslong sawela sayapha. Kanti nje bejoin abafana kunobhuti wabemkhuthuzile bamthathela yonke into yakhe. La bhuti nje bephaya ukuyela umlilo wambona. Ngoba ibhoso lakhe. Amgada umntu uyafika. Akagcina 6 months eKapa. Umlandeli. Mhlaba umqondo ubula la. Waphela ngayo. Lo yena ebesuke emthatha ethenteni.
Yimini xa uzophela unyaka or before phela unyaka sekeyele nesikolo xa ndisiya sezone 18 nayo kuyaphana kaqhunywa ngapha kwamba reverse alikhonta akazibona yedwa ibharu mna ngikwazi nokuthi wabeka kwakuthiwa khona okhazi mos dayekhazi into zazingithi bazazibizwa mali zazibizwa nakomba ezinye izinto andibazi ukuzibiza lo mfana uyena lo angophela unyaka nale imini lapha hleli kunje into awafumana ibullet ezinqini hleli kunje umdala phezulu. Amen. So abo ndiyakhona yabona ungancameli yonke into le ufune yonke into le ndisendi imroom ndilo bharu leyo yasuke yasifumanela uYesu ubomi baqhubeka baqhubeka phambili. Amen. Ayiyona lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo ongahlaliyo kwimbutho yabagxeki lo muntu njalo unonelela umyalezo kaThixo. Hallelujah. Ukade wona uvelisa isiqhamo ngexesha okufaneleke ngalo. Hallelujah. Uyazigada xa ungumzalwane. Uyazigada. Hallelujah. Hallelujah. Cela sichilele ngale encwadi yokugqibela isichilelo chapter number 22. Isichilelo chapter number 22. Sithandaze isigoduke. Yeah. Ngajoyina into yonke le. Awumntwana kathi fresh ikhona nakuthi singotata khona nakubafana ikhona na. Kodwa ngeke simela nje isichilelo chapter number 22. Siqala ufunda kuverse number 10. Isichilelo chapter number 22. Siqale ukufunda kuverse number 10. Uthi ke lo tata waseZimbabwe ke sisiyo umuntu makanxiba high heel ayikwazi ukuhamba ngaso. Ayikwazi ukuhamba ngazo manje ungabe ngathi inkukhu ngwaphuthaya nazo azophuma eziyaduma. Amen. Hallelujah. Banento ukuthatha banento uphathe ihlangothi banezo ezokuya ngaphambili. Lase ngaphambili lapho uyazikhulula eqala afake ezinye. Ngabantu befashion abantu bokuvela. Izihlangu ezibini ziyapha ecaweni. Amen. Khona ezokuya ngaphambili zolizihlangu, khona ezokuhlala phansi. Hallelujah. Hlelo sisiyona. Amen. Abantu bayiziphethe futhi sisiyole ngoba siyakwazi phatha waziyemthatha. Wayeziphethe lungiselelo simayo. Sabeza afika indawo ihlisithi. Ngoze nyuka phana ubanjwe uloba waseZimbabwe ngokunyuka phana. Kodwa ifake itheki ndithi, "Owabeke laphi ke siya?" Baphila uba umoya uyamnyusa apha bayamnyusa sibabani bethe. Nyuka lo mgebe kuyaphezulu isichilo chapter number 22. Sithandaze. Amen. Hallelujah. Yena afika sithandaze bazalwane. Fika la indoda bayilalini. Phakwami. Ya izobalela into enikhombe ngalathu. So ifikithi. Hayi woshiya. Le bhaki uyifake le canopy lay queens. Ngideka yebo. Hawu nganthathi kancinci wena nganthathi ngamthemba ukuthi uma enye izinto andizazi. Ende awuthi tunqoma into le. Uyifaka le bhaki lay queens ngo. Lay queens into lezi lay queens. Amen. Uhleka mntacengana. Daqonda zake bake ngiphandi ba islay queen into. Ufunda ukuGoogle, ufunda ngaGooglish slay queen. Ngoba itole lezi slay queen. Awapha ibhaki yami ifake canopy yeslay queen. Intoni slay queen? Hayi ikhuphe icanopy yami. Amen. Hallelujah. Awaphendula ukuthi uGoogle.
Andinikeza impendulo. Amen. Kuba islay queen umuntu othanda ifashion. Ngifuna nawe islay queen othanda yonke into ephambili ithandwa zislay queen. Ngoba lo mfundi uthanda ifashion wona Amen. Yonke ifashion efikayo ifuna kuyile queen. Sidwelisa ukuba islay queen sinje, islay queen sinje, islay queen ade ha. Amen. Ngabona ba unzima mosulo uslay queen banyani bunje. Tough. Slay queen. Amen. Yeah, slay queen. Futhi ushumayele kwinkonzo yeslay queens. Ngoba uzakhathaza abantu abaninzi. Aqhubhe kuseni basingafika thina. Ngalimali islay queens fika. Amen. Hallelujah. Kuba obuya bombo islay queen very expensive. Very expensive. No, maintain into ongasoyiyo. Ngoba bonandipha amagudumane. Zange kwazi uku-afford imali yobugqirha. Zange kwazi ukumaintain uslay queen. Doctor wancama wathatha ekaThabo Best ukuze akwazi ukumaintain ubabomu. Fake. Bayibonga kama Nkosi. Hallelujah. Yabo fake. Nangu umnyebelishelwe lo mfana ubani Lutsolonyana. Lutsolonyana lo mfazi. Yani bitwela imali okha ibhola semuke islay queen. Slay queen. Islay queen is very expensive. Very expensive. Zamshiya uyakhala Lutsolonyana kuba nandiqondile ngazange ngimthathe. Ngoba yonke into funeka ifunde. Amen.